Jo, léif alleguer, Dir sidd jo gewinnt, dass ech mech ëmmer driwwer bekloen, dass an de Lëtzebuerger Medien, an Zeitungen, awer besonnesch bei rtl Televisioun esou wéineg an esou wéineg Fundamentales iwwer Europa a besonnesch d'Aarbecht vun de Lëtzebuerger Deputéierten am Europaparlament bericht gëtt. Mä elo hat ech dës Woch Awer ech weess net, d'Chance festzestellen, dass menger ganz vill rieds gaangen ass am Radio, an der Televisioun, an den Zeitungen. A firwat? Well e Mataarbechter, deen ech hunn, elo eng nei Plaz am Palais kritt, also beim Grand-Duc an deem sengem Staff. Ech si frou doriwwer. Et handelt sech ëm de Michel Heintz, dee seit iwwer zwéi Joer bei mer ass. E ganz dichtege Mataarbechter, deen ech sécher net gär verléieren, mä dem Grand-Duc kann ee jo net Nee soen, wann dee freet. An ech mengen, et ass och esou, mir si jo als Europadeputéierten ëmmer nëmmen op 5 Joer gewielt, mir kënnen also kengem eng Plaz à durée indéterminée ginn, mer kënnen em eng Plaz ginn à durée Déterminé, ech weess, déi meescht hätten gären eng fest Plaz an dofir sinn ech ganz frou an ech hoffen, dass et dem Här Heintz beim Grand-Ducs esou gutt gefält, wéi et em bei mir a mengem Büro zu Bréissel, zu Stroossbuerg an hei zu Lëtzebuerg gefall huet.